Кӑҫал республикӑра чи малтан вырма каҫалӑкне уҫакансем Елчӗксем пулчӗҫ. Паян вӗсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 500 ытла гектар ҫулнӑ, 100 ытла гектар ҫинче ҫапса та тӗшӗленӗ. Паянхи куна вара республикӑри 14 районта уйсенче машина-трактор сасси кӗрлет. Хальлӗхе 2270 ытла гектар ҫинче тулӑ, ыраш, урпа ҫулнӑ. 7600 ытла тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Кӑҫал вырма кая юлса килни ҫӗр ӗҫченне чӑрмав кӳмелле мар. Хальлӗхе тухӑҫ савӑнтарать. Кӗрхи гектартан вӑтамран 44 центнер ытла тухса пырать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак кӑтартупа кӑмӑллӑ. Вӑл вырма ӗҫӗпе паллашма Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсене ҫитсе килчӗ. Ир пуҫласа каҫчен уйра кашни кун 9 комбайн ӗҫлет. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра кунне 1200 тонна таран пӳлмене кӗрет. Юлия Ефремова кунсерен уй-хир карапӗ патне васкать. Арҫын ӗҫӗ тесе уяса тӑмасть пике. Ҫӗрпӳре алӑксем тӑвакан пӗрлешӳре ӗҫлекенскер сакӑр ҫул ятарласа вырма вӑхӑтӗнче отпуск илсе хире тухать, ашшӗне пулӑшать. Ҫӗр ӗҫӗ ҫинче яланах ӗҫленӗ те, килте те пин малтан КФХ пулнӑ, ҫӗр ӗҫӗ ҫине хӑнӑхтарнӑ. Техника ҫине те пӗчӗк чухне хатте вӗретнӗ. Шкулта вӗренсе тухнӑ чухне трактор прави илтӗм. Малтанах, конечно, шиклентерет, йывӑртарахчӗ. Атте юнашар пырса ӑнлантарса веҫех кӑтартса пычӗ. Хальхи комбайнсем ҫинче лайӑх, кондиционер та пур. Ӑшӑ ҫанталӑкра комбайнран кабининчен тухас та килмест. Пулӑшуҫӑн ӗҫ нумай. Уя тухиччен техникӑна тӗрӗслемелле, тасатмалла. Комбайнер канма ларсан руль тытмалла. Уй-хир карапӗ чӑхӑмлама пуҫласан юсама та хутшӑнмалла. Техника енчен комбайнсем аванах ӗҫлеҫҫӗ. Запчаҫсем енчен те йӗркеллӗ. Кӑҫал вырма ӗҫӗсем 31 июльте пуҫланчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ эрне каярах юлса тухрӑмӑр. Урожай кӑҫал вӑйлӑрах пӗлтӗрхинчен намного, нумайтарах. Бирюза, Архат тулӑсем, Камашевский, Раушан, Чепелева асӑнса урпасем хуҫалӑхра ытларах ҫак сортсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал тухӑҫӗ те савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 50 центнер тухса пырать. Скипетр сортӑн кӑтартӑвӗ 60 патнех ҫывхарать. Авангард пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗн кӑҫал 5900 гектар ҫинче вырма ирттермелле. 2500 гектара яхӑн ӗнтӗ кӗрхи тулӑ, унсӑр пуҫне 1300 гектар ҫурхи тулӑ, 2000 гектар ытларах ӗнтӗ пирӗн урпа. Вӑт ҫак 5900 гектартан эпир ҫапса илесшӗн 25 пин тонна ытларах тӗрлӗрен тыр ӗнтӗ. Вӑл тыррине хума ҫак Ҫӗрпӳ беконӗ территоринче пирӗн 9000 тонна хумалӑх складсем пур. ВДС пӗрлешӗвӗн пӳлмисене те кӑҫал ытларах тӗш тырӑ кӗмелле. Вырӑнти ертӳлӗх тухӑҫ пӗлтӗрхинчен ик хут пысӑкрах пулнине калать. Гектаран авӑтсем нумайрах тухать. Но пока уй пӗтермесӗр конкретно калама пулмасть. Уй пӗтсен паллӑ пулать. Виҫҫӗмӗш кун ӗҫлетпӗр уйра. Пӗр кун ӗҫлемене пулчӗ, ҫумӑрсем ҫукаларӗҫ те. Хальлӗхе сакӑр карап тӗш тырӑ тинӗсӗнче ишет. Вӗсем каҫалӑк хыҫҫӑн каҫалӑк чакарса пыраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче тӗрӗслев витӗр тухсан комбайнсен шучӗ тата та ӳсмелле. Хуҫалӑхра 3 000 гектар кӗрхисене, 4 пин ытларах гектар ҫинче ҫурхисене вырмалла. Таябинка хуҫалӑхра та паян хӗвелҫаврӑнӑш шӗкӗлчеме вӑхӑт ҫук. Вырмана пуҫӑниччен Чурачӑкри чиркӳ настоятелӗ Александр протоиерей кӗлӗ ирттерчӗ. Кун хыҫҫӑнах тӑхӑр комбайн каҫалӑк уҫрӗ. Тӗш-тырӑпа технический культура пирӗн 6 000 гектар. Паянхи куна ӗнтӗ пӗр комбайн пуҫне пирӗн 690 гектар лекет, ҫапса илмелле пулать. Лайӑх тухӑҫ илме шанатпӑр ӗнтӗ. Хамӑр тӑрӑшсассӑн 20 пинтен кая мар тӗш-тырӑ пуҫтарса илме шутлатпӑр. Республикӑра 545 пин гектар ҫинче тӗрлӗ тухӑҫ пухса илмелле. Вӗсенчен 300 пин гектарӗ – пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура. Кӑҫал вырма кая юлса пырать. Пӗлтӗр утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче тӗш-тырӑ ҫапса тӗшӗлеме пуҫланӑ пулсан, кӑҫал ку ӗҫе уйӑх вӗҫӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑ. Ҫак 20 кун каярах тухнӑ пӗр пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Ҫавӑнпа кӗске вӑхӑтра пирӗн кӗркунне иленӗ хыҫҫӑн кун хӑвӑрт-хӑвӑрт кӗскеле пуҫлать, сывлӑм ӳке пуҫлать урӑхларах. Ҫавӑнпа сывлӑм ӳке пуҫласан ӗнтӗ уже ҫак малтан хими препарачӗсем сапни вӑл ӗҫлеме пӑрахать, ҫӗнӗ ҫӑм курӑкӗ шӑтса тухать тата ытти те. И чӗреле пуҫлать тырӑ. Ҫав пек кирлӗ мар пире процессем ан кайччӑр тесен ҫӑмӑра кайиччен хӑвӑрт кӗске вӑхӑтра пуҫтарса пӗтермелле пирӗн. Кӗрхи культурӑсем паян ытларах ӗнтӗ пиҫсе ҫитнӗ. Влажность пӗрепӗр культурӑсен 14% уже 14 ҫурӑ. Кашни ҫул, кашни кун 2-3 процент чакса пырать. Ҫавӑнпа ытти районсен те хӑвӑртрах вӑранмалла. Кӗркунне алӑкран шаккать. Кӗске вӑхӑтра вырмана вӗҫлемелле. Ҫакна ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сӑмахсем вӗсемшӗн чӗнӳ вырӑнӗнчех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.